P Radio Fiji. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, kau ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni kena dau talanoataki vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Rogoca. Namaka mai ni 7 na 8 ena 15 na miniti ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, na vakavinavinaka levu i Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka, wananavu qai calidi, warumi saqoka, na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Kevaka o se bera ni tovolea, vakaitavi mo rawa ni na oka kina ena vuku ni dua na iloloma, e. Ia na gauna me toka na veiqaravi sa mudigitaki, ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, kau ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni nodaru sere vou ena veibogi kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Ia nikua sa bogi tale tu ni Vukelulu, totolo sara tiko na toso ni gauna. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena dua toka na iyau o koula ena vuku ni kena dau talanoataki vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Na veivanua kece sara na vakarorogo tu mai kina, sarasara toka mai kina. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena bogi vinaka nikua. Vei LM Ramodrau, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na luvei Viti. Kau ni dau vata voli qori mai vanua tani ena vuku ni itavi cava o ni dui qarava tiko. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece tale na suka tiko mai na cakacaka, sema tiko beka mai na nomu loma ni toilili. Sarasara tiko beka mai vale, so beka ra baci so se qona toka ena bogi vinaka edaidai. Vei Lydia Baba Kobau, bula vinaka. Vakatale kina vei Ludi Bui Rokowaqa, vakanuinui vinaka tu yani, bula vinaka. Luisa Api Vasu Taukei, kei ratou na nona mate ilawalawa, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tu yani vei ratou kece sara na nomu ilawalawa. Na vakabula tiko yani vei Viniana Ramusu, bula re, vinaka vakalevu, bula re mai tau. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua vei ratou tale ga na ilawalawa ni Lydia. Vakanuinui vinaka tu yani na koro Mudu, koro mai na Yatu Lomaiviti, sa na loma ni koro vakaturaga mai Mudu. Vei ratou kece sara na ilawalawa ni Lydia. Vinaka vakalevu na sema tu mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na sema voli mai ena noda veikorokoro, ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani na wekada, kau ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni talanoa ni nodaru sere vou, e. Ia vei kemuni na veiwekani, au ni sarasara toka mai ena bogi vinaka nikua. Daumaka me na talanoataki mada vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma ena vuku ni dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Na ka ga mo cakava na live video sara ga o ni sarava tiko, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vakatale kina ni tiko na biu tiko ena taro. Sauma tale ga mai na taro mo rawa ni na kalougata kina. Ka taleitaki sara vakalevu na noda vanua na talanoa ni sere qo ka Ranadi ni Utoqu. Ranadi ni Utoqu, vei kemuni kece sara na lomatarotaro tiko se cava sara mada na ibalebale ni talanoa ni sere qo ka Ranadi ni Utoqu. So beka ra na nanuma tiko de talanoa beka qo ka na italanoa beka ni dua na gone yalewa ena vuku ni nona tale tiko beka o cauravou me vaka ni ranadi beka ni uto i cauravou. Sega, na Ranadi ni Utoqu vei kemuni na veiwekani qo ka na italanoa me baleta sara ga, me baleti ira na marama tina. Buli wale sara ga me vakavinavinaka wale ga ni nodra veisusu. Tekivu voli mai na noda se ka lalai. Na nomu kunekunetaki me laki yacova sara na nomu sa vakavuvale, sa rawata na bula, sa cakacaka. Buli kina e dua na sere qo ka kena ibalebale toka, Ranadi ni Utoqu, e. Ranadi ni Utoqu qo ka ivakabalebaletaka sara ga ni vuku ni loloma levu era solia o ira na marama na tinada ki vei keda yadudua sara. Era yawa ira kece sara na nomu itokani vakacakacaka, o ratou kece na nomu lewe ni vuvale taucoko, se o ira kece na weka, o na marama na tinamu, na iloloma mai vua, e vakabauta ni vuqa vei kemuni ni na vakila, e, na iloloma vakatina. Vuqa na veidredre era lako curuma, na veika kece sara ra sotava, na vosa me baleta na nomu susugi cake mai, tekivu na nomu sa rawata na bula. Ka talanoataki tiko na sere qo ka na vuku ni nona vakavinavinaka tiko me baleti ira na marama tina kece sara o ira na nau ka ra vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua. Vakaibalebaletaki toka na sere qo ni o ira na Ranadi ni Utoda. Talanoa dina sara, vakabauta ni vuqa vei keda na vakadinadinataka na italanoa ni sere qo ka Ranadi ni Utoqu mai vei iratou na matasere qo ka Nadrua. E daumaka me daru na rogoca sara mada na sere qo ka ma Ranadi ni Utoqu mai vei iratou na matasere na Drua. E vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na veiwekani, sema ga ni na Facebook page ni rawa ni na vakarorogo toka mai. Vakabauta ni sa rogoca tiko na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na Drua, ena yaca ni sere Ranadi ni Utoqu. Ena vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, ni sarasara toka mai na bogi vinaka nikua, vosota ni na sega ni na sarava na iyaloyalo ni sere, e rawa ni ko na sema yani na YouTube, sa toka kina na nodaru sere na bogi vinaka nikua, na Ranadi ni Utoqu, mai vei iratou na matasere na Drua. Na vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada ni sema toka mai na bogi vinaka nikua, vei Jim, vinaka vakalevu, Boso from Sydney, vaka tale kina vei Mereani Belena, e vota tiko ga na sere, vei iratou kece sara na ilala mai Waivaka mai Namosi, Fili Gade ki Lakeba, totoka na veisemati mai Lakeba Lau, bula, malo bula, vaka tale kina vei Nebs Vakaloloma, bula re. Nanumi ga na sere na matatimi ni Veleni Brothers, sa dina. Livi Ralulu, vakanuinui vinaka tale na qaravi itavi. Kuini Wati, bula vinaka, qo ga mai Naitutu Dairy Farm. Vaka tale kina vei Ulamira Rareba, bula vinaka, nanumi ga na sere na Colatibau family. E Tacira, vaka tale kina vei Marica Rosau Cokocoko, bula vinaka marama tau. Ruci Rasuya, qo ga mai Naivuvuni mai Rakiraki, bula vinaka. Naicola Junior, bula vinaka. Caka tu ga qo ka na tavu babakiu mai Lautoka, sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko. Vilikesa Ligiligi, vata ga na sere i Korowere mai Vatukoula, vaka tale kina vei Ludi Bui Rokowaqa, vata ga na sere vei Atu o Lambert, o Sivo Veso, o Vero, o Sesa kei Meli Tamani Tuidraki, dou bula vinaka. Nia Vasu ni Tovu, bula vinaka, o Mereani Belena, vakanuinui vinaka tale vei kemudou kece sara sema toka mai Taveuni. Talai Rabou, drau bula vinaka. Zack Tuwai, bula vinaka tavale. Vinaka vakalevu na sema tu mai. Latileta Idau Radrodro, nanumi ga ira na Radrodro family, ena Lelea family, kei na lewe ni Ori. E na Vakau mai Taveuni. Nia na Vasu ni Tovu mai Wainadoi Back Road, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni na wekada, nanuma e dua na loloma vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Kevaka o ni vinakata na live video sara ga qo, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro, ni oti qo na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina. Maroroi tiko na bula.